mae fe'n rhoi bach o ryddid i ni hefyd. Cos ni gallu deud beth bynnag ni eisiau. Ie, hwnna sy'n mynd handi. Dwi'n chwarae Martha. Martha yn... Mae'n very feisty, ond hefyd mae'n hefyd yn really protective o Greta. Martha a Lisa cymeriad i ni. Maen nhw sort of yn fath o commentary ar be mae Greta'n neud. Yeah. So pan mae Greta yn mynd off efo Faust, tra bod hi'n cael dates hi, ni'n sort of gossipio. A ni'n neud hwnna yn BSL. Yeah. A siarad ar yr un pryd. Dwi'n fyddar, so dwi'n meddwl mae'n dau'n clis a dwi'n eisiau cochlear implant. So dwi'n defnyddio ysbryd y sioe yma. Dwi'n sylwi bod dwi'n methu clywed trwy in-ear monitors. Sefyllfa Amy o ran ei chlyw, bod ni angen gallu gwneud rhyw camau cadarnhaol i wneud siŵr bod hi'n cael yr un profiad a perfformiad eraill i gyd. Y cam cyntaf oedd cysylltu gyda adran awdioleg Sbyty Glan Clwyd, lle mae Amy yn ymweld â nhw yn rheolaidd, i weld beth oedden nhw'n awgrymu. Doedd o ddim yn rhywbeth oedden nhw wedi draws ar blaen, yr angen i fwydo sain byw i'r implant cochlear, ni ddaeth yn amlwg bod modd i ni ddefnyddio dyfais newydd, y Mini Mic 2 Plus, sydd basically yn golygu bod yna line input, bod yna gysylltiad yn mynd mewn i'r meicroffon sydd wedyn yn cysylltu gyda'r implant yng nghlust Amy. Fatha Bluetooth, a dim hwnna, dim llais pawb mewn y mini-mic, mae'n mewn implant a dwi'n clywed mewn pawb mewn un room kind of thing. So, mae'n really cool kind of thing. Dwi'n meddwl pan wnaethon ni glywed neu pan wnaethon ni weld yr ymateb am y tro cyntaf gan Amy, mi nath o roi rhyw deimlad o lwyddiant a gofalchder.